Aha turi mu kibanza cy'itora kiri ku ishure ry'imyuga rya komine ryo ku Rubirizi. Toreye buramatari w'intara ya Rutana Olivier Nibitanga. Imbere yo kugurura ibikorwa vyo gutora isaha 12 z'agatondo, abatora baharugwa mu majana bari bamaze gushika muri ico kibanza batonze. Abo twaganiriye batumenyesheje ko hari abahashitse isaha 7 y'ijoro n'iminota 30, abandi isaha 9. Batubwiye ko bazindutse ngo kuko bari babinyotewe gutora hamwe nuko bashaka guca baja kurangura iyindi mirimo. Ubwa mbere twari tubinyotewe, irigira kabiri twavuze ati tuzindutse duca tugenda mu yindi mirimo. Mu kugurura ibikorwa vyo gutora igihe cy'isaha 12 z'agatondo, urongoye ibiro vy'itora muri ico kibanza yeretse abantu ko udusandugu tw'itora tugaragara. Abacungera amatora barungitswe n'imigambwe niho bari hamwe n'uwuserukira amatora ava mu idini rya Isilamu. Aho gushika igihe cy'isaha 12:40 hakaba hari abo mu mugambwe SNL hamwe n'abo mu mugambwe Iprona. Muri ico kibanza hakaba hitezwe abahatorera bashika ku 1200 batora abashinga amateka hamwe n'abajenama ba komine.